nyoe nyang hana meuho saho, beuneubeureumon. Kiban cara. Ya. Nyan nyang meuharab Bang Wandi bak droeneuh. Nyang keu jak sikula na aneuk yatim. 120 ribèe droe phon-phon. Ureueng nyan menyusul ribuan orang sampai tamat SMA. Memang hasil alam Aceh cukup le, meuh. Batu bawah nyan meuh. Pulang batu bara na asid, sampai uranium pih na. Nah, cuma hana perusahaan lom nyang cok nyang sah. Na perusahaan baru Aceh, baru nyang kuh-kuh nyan. Baru jak peugöt, peue nan tracer, peue kan? Hana kuh-kuh lina ni. Nyan gohlom idong, minyeuk cukup le, gas. Na nyang le nyang ka abéh. Bak PT ARO ka abéh. Kai teungoh tabarô di Andaman. Nyan 6 thon teuk barô jikeupéng. Taharapkan silagée nyan. 6 thon teuk ka jikeupéng, tapi taharapkan ada meuji jinoe, hana mungken jinoe. Lagée nyan si 6 thon teuk. Nyan na 30 persen di tanyoe, 70 persen di pusat. Peue 70 persen, 30 persen nyan, atau 30 persen, 70 persen. Kan dari hasil minyeuk nyan mandum, dari hasil laba Indonesia, diweuek keu tanyoe 30 persen, dicok awaknyan 70 persen, sabab di luwa 12 mil laôt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tanyoe peureulèe cit neuk sapa Bang Wandi. Mungkin beliau hana geuturi lôn. Lôn turi gobnyan karena gobnyan ureueng viral. Tapi walaupun lôn hana meuturi deungon gobnyan, namun kinerja-kinerja gobnyan, jasa-jasa droeneuh nyan sangat lôn keunang. Karena kon lôn pike keupeuntengan pribadi. Di saat droeneuh menjabat menjadi pemimpin, na neuseumike untuk keupeuntengan bansa. Nyang hinan lôn timbul fanatik keu droeneuh walaupun hana meuturi ngon lôn. Walaupun droeneuh hana meurumpok ngon lôn. Insya Allah saboh saat teungoh akan taduek dan meurumpok. Nyoe reuncana lôn ukeue lôn na ék sidroe partai droeneuh. Na neupudeb partai droeneuh keulayi. Insya Allah. Lam maruah Aceh. Hidup PNA. Hidup. Hidup. Insya Allah ukeue akan lôn puwoe, sama-sama tapuwoe keulayi maruah PNA supaya bansa Aceh nyoe ukeue beujroh, beuleubeh gét daripada nyang ka hanco nyoe. Amin, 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 ya Allah. Amin, amin. Sayang that bansa teuh, aneuk syuhada teubangkalai, kombatan-kombatan GAM, uroe nyoe nyang hana soe peuduli. Di saat uroe kon masa droeneuh mat, na lah irasa walaupun saboh bungkôh rukok na iteumeung rasa. Ha, jinoe uroe nyoe nyang teumeung rasa hanya ureueng-ureueng nyang kreueh-kreueh bosoh, sedangkan ureueng-ureueng nyang leumoh uroe nyoe teurinjak. Jadi bagi lôn nyan sagai-sagai hana setuju. Ha. Dan lôn sangat fanatik keu droeneuh Bang Wandi di saat droeneuh na neuseumike keu aneuk-aneuk yatim neupeusikula keudeh u luwa nanggroe, neupeuceurdas aneuk bansa. Lôn sangat fanatik, maka lôn tantang awak-awak jinoe awaknyan. Kenapa kan? Hana sesuai peubuet, kon lagèe geunaréh indatu peubuet. Ya. Oleh peubloe nanggroe ka lheueh jih hana tanggong jaweueb. Droeneuh memang hana neupeubloe nanggroe, korban politik saban geutanyoe, tapi na tanggong jaweueb cit droeneuh. Selaku droeneuh ureueng berjuang, berarti semampu droeneuh ka lheueh neuperjuangkan. Semampu droeneuh ka lheueh neuperjuangkan. Bahkan dari hana ka neupeuna, dari hana pré JKA ka lheueh neupeugöt JKA, hana pendidikan aneuk bansa ka lheueh neupeugöt na pendidikan. Hana kaum-kaum rumah duafa uroe kon hana bantuan ka lheueh neupeugöt. Namun droeneuh ka musibah. Nyan saboh cobaan, mungkin gohlom geuilham lé Allah untuk ke depan Aceh nyoe nyang gét bak jaroe droeneuh, mungkin na bak jaroe ureueng laén, ataupun na saboh rintangan. Nyan Harus tapeujuang kembali, Bang Wandi. Nyan harus tapeujuang kembali. Harus tapeuudép kembali lom. Partai droeneuh nyoe harus muncul dikeue. Betul, betul, ya, betul. Droeneuh harus neukuasai, harus neukuasai parlemen. Insya Allah. Jadi kamoe Bang Wandi bèk lé peungeut lagèe nyang ka-ka. Beulagèe kiban droeneuh duek jameun beulagèe nyan kamoe makmu. Ureueng chik kamoe makmu, kamoe makmu. Hana meureuet-reuet lé lam luwa nanggroe. Nyoe gadoh peugah nyoe peugah jéh, masyarakat deuk-deuk droe lam nanggroe, peue peugah dum ma. Ipeujanji nyoe janji jéh, tapi keunyataan jih aneuk bansa deuk. Ha, nyoe kan tapeugah nyata takalon. Ha, beutôi that lagèe abang nyoe peugah tanyoe, nyang meurasakan cuma ureueng nyang kreueh-kreueh bosoh sagai. Nyang lagèe kamoe nyoe ureueng paneuk sikula payah jak u luwa nanggroe, jak keureuja peue-peue nyang mungken. Walaupun na sikula seukalian pun, ya, meunyoe hana péng payah duek likot pintoe jih. Hana mureueng peureumeun pih. Teutapi kon lôn puja droeneuh keu media nyoe di saat watèe droeneuh duek, walaupun keudeh 100 ribèe tateumé rasa. Nyan bandum teutuju tapeuudép jinoe padé reutôh droe nyang na meumandang kali nyoe tapeubeudôh PNA. Meunyoe hana tapeubeudôh PNA, berarti tanyoe Aceh nyoe bangai mandum lôn peugah laju bak media nyoe bangai. Sabab nyang rasa mangat seulama itu partai lokal, berarti partai Bang Wandi nyang paleng mangat taduek tanyoe lam nanggroe. Meunyoe partai PA haba mantong mamèh. Teutapi keunyataan jih hantom teurasa. Teurimong geunaséh dari lôn, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na awak tek-tek nyang babah kuto. Nyan bèk tapeureumeun bah meunan keudeh, sika biasa. Ah, nyan meunoe jih kah? Jih cit na ureueng-ureueng model lagèe nyan, cuma bèk na open. Namun nyang keubeunaran nyoe teutap iteupeue teurungkap jih nyang teuh nyang beutôi teuh nyang salah. Ka meunan jih. Kan neupeuék saboh, saboh dan dawa keu lôn, dawa keu lôn. Nyoe host, neupeuék saboh nyang meulawan-lawan, ah. Ah, jeuet, Bang. Na debat bacut, na debat bacut. Bèk pujian dulu. Up, up. Up, soe nyang peureulèe? Nah, tadi ilôn tantang awaknyan pakon hana lagèe bui peubuet. Soe peureulèe? Alah, aku soe ni, soe ni. Awaknyan hai TV. Lagèe hai TV. Kon. Soe, soe, soe? Ci up aju. Ha, aduh lé. Aduh lé. Laén-laén nong, jinoe tek pusing. Nyang di Banjara. Misi-misi jinoe ya beutôi-beutôi lé. Rupanya dong. Enggak, Bang Wandi. Insya Allah, Bang Wandi berpatah semangat, tetap lanjut. Assalamualaikum. Nah, peuék lôn hana lawan, tabak-tabak lôn perjuangan PNA cit nah. Mana puji. Ah, payah tapujoe Bang Wandi, karena memang ureueng Bang Wandi nyoe deungoe teu kampanye PNA beumeunang. Ah, meunan, Bang. Agak lah meunan tu lagi edit tidak. Di soe-soe mantong ingin diskusi ngon Bang Wandi, jeuet.